S lehna-k ay isli-ya, mreḥba s wid d-yusan. Lmalayka tasa, siɣem tiftilt i uxxam, efk-aɣ-d nnur di nnur-ik, isli d aggur gar yitran. Ma d tislit ad as-tiniḍ d tafat zi Riḍwan, azul fell-awen merra, adrum taddart-a, tiɣratin ifuk ṭṭlam. Zerɛeɣ-ak ijeǧǧigen ad ǧǧuǧgen d anebdu, i lḥenni ẓẓel-d urawen, tislit azekka ad teddu. Ceyyɛeɣ taninna ak-d-tagem titbirt ad la-k-tesbuḥru, d lferḥ ara k-idumen ay izem n yizmawen, sfel i lxir ad d-yeḍru. Azul fell-awen ay itran, akken ma tellam ẓidit am sskeṛ d tirni. D ussan n lferḥ i d-yusan, ad wen-nekcem s axxam s wawal meɛna neɛni. Ad iqeṭṭeb Rebbi idan, yekkes yir aṭṭan, inzel-d rrezq am bruri. D ṣṣifa ad ibarek Rebbi, iceɛl-d irkelli, yerḥem win i t-id-iǧǧan. S wawal meɛna neɛni, ḥerz-it a Rebbi, tkeṭreḍ wid t-icuban, efk-as-d irgazen lɛali, anɛam ad izgu deg imi, cerḍemt ayen i kent-yehwan. Mreḥba, mreḥba, a lqedd usalas. Cfiɣ mi nerzi ɣur-k, tiẓri-inu aṭas. Ass-agi ad tt-id-terreḍ, ma tebɣiḍ ad yi-d-tzeggdeḍ, ad necfu fell-as. Mreḥba, mreḥba, a sser imserri. A tin mi zzewreɣ, tas-d terri-yi. Tecfiḍ mi nerzi ɣur-m, aḍellaɛ am idimi, tiɣratin a tulawin, ferḥeɣ akk tferḥemt-iyi. Ur ttcuḥḥu i lḥenni, ad t-yeqqen yisli, leɛyun berriken. Smir ar weqduḥ rwi, ad xemseɣ d tirni ɣef ubernus mellulen. Ɛemreɣ-d uraw lḥenni, tislit am yitri tecbeḥ mačči d kra. Wi d-iɛeddan zdat-i yeɣla f uqendur-nni, terfa yerna tettaḍsa. Ad tcekkreɣ bab tmura, bu cclaɣem ar imeẓẓuɣen, ay yettḥukku deg ifassen-is mi ara ttafgen yewriqen. Rnu-d kan, rnu suffeɣ-d, i ufus-ik serreḥ-d, seddu-yaɣ-d izegzawen. Ad cekkreɣ lal tmeɣra, aggus lfuḍa, tisura ad ččenčunent. Tezzi-d akk i tewwura, s acu tkukra, ur tefki laman deg-sent. A lal tmeɣra ṭraḥa, xas ur ttɛassa ara aksum, wellah ar d am takrent. Sslam-iw i ilemẓiyen, ur tettuɣ yiwen, at leɛqel, at ṛzana. Anta tagi d-iḍallen, leḥnak icuffen, ass kamel ar d lmakla, arrac d rrqa i ḥemmlen, ma d tinehrawen, ad terǧu amɣar ma yella. Lɛeslama s teḥdayin, amzun d timreqmin, ccbuḥ rriḥa lɛali. Ungif-in ad d-yeṭṭilli, la xeddma la adrim, zzin ur k-id-yettṣiḥi, dduqqes, berka ttxemmim, i unadi xas qqim, tamɣart ad k-tawi Lpari. Nxeddem ur neqḍiɛ ara, ur d-nsul ara, ccɣel-is ala alqim. Wi d-yerran ass-n d ass-a, ad qesdeɣ rreḥba, s lmal ad kesbeɣ adrim. Ad ččeɣ ad ihriweɣ ala ayen ur di-nehwi. Limer ad afeɣ ad k-beddleɣ s umɣar bu 90 maḍi, d aksum ara sseknafeɣ, wamma akka tmeḥneɣ ula d leɛsut nerwi. Ula d nekk akken beddleɣ ad tt-id-sqenɛeɣ d tamecṭuḥt m teɛyunin. Kulci ad s-t-id-ssiwḍeɣ, wellah ar d ad tt-qelceɣ s chips d tcikulatin, yid-s ad ttmerriḥeɣ, deg ufus ad tt-ṭṭfeɣ, mi nɛedda ad kem-rḥunt tismin. Ẓriɣ d aya i tebɣiḍ a ccib imlelles. Lukan yid-s ad k-waliɣ lalla-k ad tḥelles, deg ubank ad ken-id-ttɛissiɣ, aman ad ten-lliɣ, abermi ad d-iɣewwes. A ziɣ tḥemmleḍ-iyi, tettasmeḍ fell-i, ula d nekk wellah ar akken. Limer ad nexdem tagi, d taḍsa i lɣaci, leḥbab deg-neɣ ad wten, ay ass-n am ass-agi, cfiɣ tenniḍ-iyi, ala lmut a ɣ-iferqen. Imi d-tuɣaleḍ ar ṣṣwab, ula d nekk aql-iyi din. I yumi xilla n leɛtab, i yumi cḥani n tismin, nekk yid-k am imeslab, a leɛyaḍ anda f dqiqa iruḥ ka din.